Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 9 akan menjelaskan tentang sholat jamak qashar dan jamak qashar. Kelompok kami beranggotakan yang pertama Mujahidin, yang kedua Mulkine Liyakana, yang ketiga Mustasib Ilham Labib, yang keempat Muhammad Iqbal Taufikur Rahman. Sholat jamak. Jamak menurut bahasa berarti mengumpulkan. Sedangkan sholat jamak menurut istilah adalah mengumpulkan dua waktu sholat wajib yang dikerjakan dalam satu waktu. Misalnya, menggabungkan sholat luhur dan asar dikerjakan pada waktu luhur atau pada waktu asar. Atau menggabungkan sholat maghrib dan isya dikerjakan pada waktu maghrib atau pada waktu isya. Sedangkan sholat subuh tetap pada waktunya, tidak boleh digabungkan dengan sholat lain. Hal ini merupakan rukhsah atau keringanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam melaksanakan sholat dalam keadaan tertentu. Menjamak sholat hukumnya mubah atau boleh bagi orang yang sudah memenuhi syarat. Syarat sholat jamak. 1. Musafir, orang yang sedang dalam perjalanan dan perjalanan tidak untuk maksiat. Yang kedua, jarak perjalanan minimal 80,64 km. Yang ketiga, tidak boleh makmum dengan orang yang mukim. Dasar hukum. Menjamak sholat hukumnya mubah atau boleh bagi orang yang sudah memenuhi syarat. Sabda Rasulullah SAW yang artinya, dari Anas, ia berkata, Rasulullah SAW apabila berangkat sebelum tergelincir matahari, maka beliau akhirnya sholat zuhur ke asar. Kemudian dalam perjalanan beliau turun dari kendaraan menjamak kedua sholat itu. Apabila beliau berangkat sesudah tergelincir matahari, maka beliau kerjakan sholat zuhur, baru berangkat naik kendaraan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dari hadis di atas dapat disimpulkan bahwa Rasulullah SAW pernah menjamak sholat karena ada suatu sebab yaitu berpergian. Hal ini menunjukkan bahwa menggabungkan dua sholat diperbolehkan dalam Islam, namun harus ada sebab tertentu. Macam-macam sholat jamak. Yang pertama, jamak takdim. Artinya adalah mengumpulkan dua sholat wajib dikerjakan pada waktu yang pertama atau awal. Jamak takdim ada dua macam, yaitu 1. Mengumpulkan sholat luhur dan sholat asar dikerjakan pada waktu luhur. 2. Mengumpulkan sholat maghrib dan isya dikerjakan pada waktu maghrib. B. Jamak takhir adalah mengumpulkan dua sholat wajib dikerjakan pada waktu yang kedua atau akhir. Jamak takhir ada dua macam, yaitu pertama, mengumpulkan sholat luhur dan sholat asar dikerjakan pada waktu asar. Yang kedua, mengumpulkan sholat maghrib dan isya dikerjakan pada waktu isya. Tata cara sholat jamak takdim dan takhir. Sholat jamak takdim. 1. Niat sholat jamak takdim luhur dan asar dilakukan pada saat waktu luhur. Yang kedua, takbiratul ihram. Yang ketiga, sholat luhur sampai 4 rakaat seperti biasa. Yang keempat, salam. Kelima, setelah selesai sholat luhur, langsung dilanjut dengan sholat asar dengan niat setelah salam pada sholat yang pertama harus langsung berdiri dan tidak boleh diselingi perbuatan atau perkataan, misalnya zikir, berdoa, bercakap-cakap, dan lain-lain. Yang keenam, takbiratul ihram. 7. Sholat asar 4 rakaat seperti biasa. Ke-8, salam. Sholat jamak takhir. Yang pertama, niat sholat jamak takhir zuhur dan asar dilakukan pada waktu asar. Yang kedua, takbiratul ihram. Yang ketiga, sholat zuhur 4 rakaat seperti biasa. Yang keempat, salam. Yang kelima, setelah selesai sholat zuhur, langsung dilanjut sholat asar dengan bacaan niat setelah salam. Pada sholat yang pertama harus langsung berdiri, tidak boleh diselingi perbuatan atau perkataan, misalnya zikir, doa, bercakap-cakap, dan lain-lain.
Yang keenam, takbiratul ihram. Ketujuh, sholat asar 4 rakaat seperti biasa. Kedelapan, salam. Sholat jamak qashar. Qashar secara bahasa berarti meringkas. Sedangkan sholat qashar adalah meringkas sholat wajib 2 rakaat menjadi, maksudnya 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Sholat yang boleh diqashar adalah sholat zuhur, asar, dan isya. Sholat maghrib dan subuh tidak boleh diqashar karena jumlah rakaatnya tidak 4 rakaat. Firman Allah dalam surat An-Nisa ayat 101, Wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru minas sholawati in khiftum ayyaftinnakumul ladina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwum mubina. Terjemahan ayat, dan apabila kamu berpergian di muka bumi, maka tidaklah mengapa kamu mengqashar salatmu jika kamu takut diserang orang-orang kafir. Sesungguhnya orang-orang kafir itu musuh yang nyata bagimu. Syarat salat qashar. 1. Musafir, orang yang sedang dalam perjalanan dan perjalanan untuk tidak maksiat. Kedua, jarak perjalanan minimal 80,64 km. Yang ketiga, tidak boleh makmum dengan orang yang mukim. Yang keempat, berniat sholat qashar. Hukum sholat qashar. Mengqashar sholat hukumnya mubah atau boleh karena merupakan rukhsah atau keringanan dalam melaksanakan sholat bagi orang-orang yang memenuhi syarat. Dalam ayat tersebut disebut, yang artinya, apabila kamu berjalan di muka bumi, maka tidaklah mengapa kamu mengqashar sholatmu. Tata cara sholat qashar. Yang pertama, niat sholat qashar ketika takbiratul ihram. Yang kedua, mengerjakan sholat yang 4 rakaat dilaksanakan 2 rakaat kemudian salam. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kamu mengadakan perjalanan di muka bumi, tidaklah kamu berdosa jika kamu memendekkan sholat. Quran surat An-Nisa ayat 101. Nabi SAW bersabda dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia berkata, sholat itu difardukan atau diwajibkan atas lidah nabimu di dalam hadar mukim 4 rakaat, di dalam safar perjalanan 2 rakaat, dan di dalam khauf keadaan takut atau perang 1 rakaat. Hadis riwayat Muslim. Salat jamak qashar. Pengertian salat jamak qashar: mengumpulkan 2 salat wajib yang dikerjakan dalam 1 waktu dan jumlah rakaat diringkas menjadi 2 rakaat. Macam-macam salat jamak qashar. Pertama, salat jamak qashar menggunakan jamak takdim. Yang kedua, jamak qashar menggunakan jamak takhir. Syarat-syarat salat jamak qashar. Pertama, musafir, orang yang sedang dalam perjalanan dan dalam perjalanan tidak untuk maksiat. Yang kedua, jarak perjalanan minimal 80,64 km. Yang ketiga, tidak boleh makmum dengan orang yang mukmin. Yang keempat, berniat sholat jamak qashar. Dasar hukum. Dasar hukumnya terdapat dalam sebuah hadis yang artinya, dari Ibnu Umar berkata, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah suka jika keringanan yang dia berikan dimanfaatkan, sebagaimana dia tidak suka kemaksiatan kepadanya dilakukan. Hadis hasan riwayat Ahmad dan Ibnu Huzaimah. Tata cara sholat jamak qashar. A. Sholat jamak qashar menggunakan jamak takdim. 1. Mengumpulkan sholat zuhur dan sholat asar dikerjakan pada waktu zuhur dan jumlah rakaatnya diringkas menjadi 2 rakaat. Pertama, berniat menjamak qashar sholat zuhur dengan jamak takdim. Kedua, takbiratul ihram. Yang ketiga, sholat zuhur 2 rakaat diringkas. Yang keempat, salam. Yang kelima, berdiri lagi dan berniat sholat. Yang kedua, asar. Yang keenam, takbiratul ihram.
Yang ketujuh, sholat asar 2 rakaat diringkas. Yang kedelapan, salam. Yang kedua, mengumpulkan sholat maghrib dan sholat isya. Dikerjakan pada waktu maghrib dan jumlah rakaat diringkas menjadi 2 rakaat kecuali sholat maghrib tetap 3 rakaat. Pertama, berniat menjamak qashar sholat maghrib jamak takdim. Kedua, takbiratul ihram. Yang ketiga, sholat maghrib 3 rakaat seperti biasa. Yang keempat, salam. Yang kelima, berdiri lagi dan berniat sholat yang kedua, isya. Yang keenam, takbiratul ihram. Yang ketujuh, sholat isya 2 rakaat. Yang kedelapan, salam. B. Sholat jamak qashar menggunakan jamak takhir. Yang pertama, mengumpulkan sholat zuhur dan sholat asar dikerjakan pada waktu asar dan jumlah rakaat diringkas menjadi 2 rakaat. Pertama, berniat menjamak qashar sholat zuhur dengan jamak takhir. Yang kedua, takbiratul ihram. Yang ketiga, sholat zuhur 2 rakaat kemudian salam. Yang kelima, yang keempat, berdiri lagi dan berniat sholat yang kedua, asar. Yang kelima, takbiratul ihram. Yang keenam, sholat asar 2 rakaat. Yang ketujuh, salam. Yang kedua, mengumpulkan sholat maghrib dan sholat isya dikerjakan pada waktu isya dan jumlah rakaat diringkas menjadi 2 rakaat kecuali sholat maghrib tetap 3 rakaat. Pertama, berniat menjamak qashar sholat maghrib dan dengan jamak takhir. Yang kedua, takbiratul ihram. Yang ketiga, sholat maghrib 3 rakaat seperti biasa. Yang keempat, salam. Yang kelima, berdiri lagi dan berniat sholat yang kedua, isya. Yang keenam, takbiratul ihram. Yang ketujuh, sholat isya 2 rakaat. Yang kedelapan, salam. Sekian dari presentasi kelompok kami. Kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.